Dans la forêt dévastée, pas la toucher, désolé. La tempête a tout cassé, il ne peut plus se loger. Bing du balai, bang dans mon lit. Bing du balai, dans mon lit, dans mon lait. Bing, je cherche un arbre, bang, je cherche un abri. Bing, tu vois cet arbre, bang, j'y ferai mon lit. Au pain tarabicoté, pas la touche est arrivée, mais l'arbre meurtri est monté, il n'a plus qu'à se sauver. Bing du balai, bang dans mon lit. Bing du balai, dans mon lit, dans mon lait. Bing, je cherche un arbre, bang, je cherche un abri. Bing, tu vois cet arbre, bang, j'y ferai mon nid. Léon s'est mis à crier, vite elle va te rattraper. Mais Foussine l'a sauvé, il a trouvé sa fiancée. Bing du balai, bang dans mon lit. Bing du balai, dans mon lit, dans mon lait. Bing du balai, bang dans mon lit. Bing du balai, dans mon lit, dans mon lait. Nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Dans le camp des Mohicans, il y a des pélicans et aussi des petits serpents, parfois même bien Peter Pan. Dans le camp des Mohicans, il y a des éléphants. J'ai même vu un petit fan qui tête sa maman. Nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Dans le camp des Mohicans, il y a des imprudents qui marchent le nez dans le vent en jouant au cerf-volant. Dans le camp des Mohicans, il n'y a pas de parents, tout le monde est épatant. Dans le camp des Mohicans, nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Dis maman, qu'est-ce qu'il y a dans le ciel? Dans le ciel, mon chéri? Dans le ciel, il y a des morceaux d'étoiles qui clignotent dans le ciel. Ah bon? Et c'est quoi les étoiles? Les étoiles sont de petits bouts de soleil qui sont éteints mais qui veillent sur ton sommeil. Dis papa, qu'est-ce qu'il y a dans la mer? Dans la mer? Dans la mer, il y a des poissons dociles qui respirent dans la mer. Il y a des poissons? Ils font quoi les poissons? Les poissons sont de petits morceaux d'écailles que l'on pêche quand ils nagent sans leur maman. Dis maman, qu'est-ce qu'il y a sous la terre? Sous la terre, il y a des bouts de cailloux qui se cachent sous la terre. D'abord, pourquoi ils se cachent? Et c'est quoi les cailloux? Les cailloux sont de tout petits bouts de pierre qui se transforment en poussière. Dis, tu comprends? Dis papa, qu'est-ce qu'il y a sur la terre?
la terre. Sur la terre, il y a un petit bout d'homme qui sans arrêt me questionne. Un bout de quoi? Un bout d'homme? C'est quoi? Mon bout d'homme a eu 3 ans l'année dernière. Je crois que voilà son père et sa mère. Ah bon? Mesdames et messieurs, nous vous prions de ne pas vous approcher des animaux en liberté. Eh oh, comment ça va mon baby beau? Eh oh, monsieur Hugo, vous répondez. Pourquoi jamais, jamais, jamais vous n'écoutez? Quand maman dit de pas grimper. Et l'ours grognon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est petit. Et l'ours mignon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est gentil. Mimi, c'est mon meilleur ami. On fait la ronde autour de lui. Allô, allô, c'est au sujet du Gopio. Allô, allô, monsieur papa, vous écoutez. Son bout de nez, son bout de pied sont tout piqués. Il est tombé sans oreiller. Et l'ours grognon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est petit. Et l'ours mignon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est gentil. Mimi, c'est mon meilleur ami. On fait la ronde autour de lui. Hello, hello, c'est au sujet du gros pillot. Hello, hello, monsieur gros ours, vous écoutez. Son petit bidon, son petit menton sont tout rayés. Il est tombé, viens le chercher. Et l'ours grognon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est petit. Et l'ours mignon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est gentil. Mimi, c'est mon meilleur ami. On fait la ronde autour de lui. Mimi, c'est mon meilleur ami. Mimi, c'est mon meilleur ami. J'ai vu papa qui m'a dit, va voir maman qui m'a dit. Je suis très occupée, oh vraiment débordée. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot, c'est pas très rigolo. J'ai vu ma soeur qui m'a dit, va voir mamie qui m'a dit. Je suis très occupée, oh vraiment débordée. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot, c'est pas très rigolo. D'abord c'est même pas rigolo. J'ai vu le frigo qui m'a dit, Viens voir par ici. je dis t'es pas rigolo, moi j'aime pas les petits pots. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot, c'est pas très rigolo. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot, c'est pas très rigolo. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot. Moi j'aime pas les petits pots. Sacha n'a pas sommeil. Sacha n'a pas sommeil. Sacha n'a pas sommeil, ça me réveille. Veiller sur Sacha, c'est mon travail. Vaillamment je veille à son sommeil. J'ai pourtant fermé les rideaux, tiré les draps sur le minot, mis l'oreiller dans son berceau et chanté dodo l'enfant d'eau. Sacha n'a pas sommeil.
Sacha n'a pas sommeil, ça me réveille. Veiller sur Sacha, c'est mon travail. Vaillamment je veille à son sommeil. Maman lui fait un gros câlin, papa l'amuse avec les mains. Dada lui montre un beau dessin, mais tout cela ne sert à rien. Sacha n'a pas sommeil. Sacha n'a pas sommeil, ça me réveille. Veiller sur Sacha, c'est mon travail. Vaillamment je veille à son sommeil. Soudain Sacha ouvre les bras, se blottit là tout contre moi. Il tombe endormi, illico, en disant Sacha gros oiseau. Ça c'est gros oiseau. Sacha fait dodo. L'ours mignon. Maman avait décidé d'emmener Hugo voir les animaux. Hugo, moi joli bébé, mon baby beau, viens voir comme cet ours est petit. Comme il est mignon. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, n'approchez pas des animaux en liberté. Mais Hugo, le petit garçon le plus coquin de la terre, voulut absolument embrasser l'ours grognon. C'était un minuscule koala aux yeux noirs et à l'air buté, qui avait horreur qu'on l'embrasse. Maman, je veux lui faire un bisou. Et Hugo partit derrière lui. Le petit ours grognon s'était déjà réfugié tout en haut d'un arbre à pic. Ne te sauve pas. Le koala monta encore plus haut. Aussitôt, Hugo s'accrocha aux branches pour le suivre. Sa maman lui cria « Hugo, reste en bas, tu vas tomber !» Mais Hugo continua. Et il tomba, en plein dans les épines. Aïe, aïe, aïe. Où as-tu mal? Partout. Comment va le bout de ton nez? Tout piqué, Et le bout de tes pieds? tout râpé, Mais tes oreilles? tout rayé, Et tes petits orteils? tout piqué, Et tes joues? tout râpé, Oh, et ton bidou? tout rayé, Mon pauvre bichon, comment est ton menton? tout piqué, Et ton petit front? tout râpé, piqué, rayé. Aïe, oui, aïe, aïe. Aïe, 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 qu'allons-nous faire? Plus il bougeait, et plus Hugo se piquait. Maman était bien embêtée. Elle voulait aller chercher Hugo, mais elle ne savait pas monter aux arbres. Si seulement papa était là. Alors, elle appela Monsieur Papa avec son téléphone portable. Allô? Le petit est tombé dans les piquants. Il est tombé? Où a-t-il mal? Partout? Aïe, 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 aïe. Dis-lui de m'attendre. Pendant ce temps, le petit ours grognon n'était pas très fier de lui. Alors, il appela au secours son grand frère, l'ours mignon. Il était immense, une montagne de poils. Tous les enfants avaient peur de lui et personne ne l'embrassait jamais. Tu peux venir chercher un petit humain qui est tombé dans les épines? C'est grave, il a mal. Partout, Le bout de son nez, tout picoté, le bout de ses pieds, tout râpé, et ses oreilles, tout éraflouré, ses orteils, tout zébré, mais ses joues, griffouré, oh, et son bidou, tout rayé, son menton, en dentelle dentelée, et son front. tout piqué. Alors, l'énorme ours mignon plongea sa patte griffue dans les piquants et en ramena l'enfant qui faisait toujours. Aïe, aïe, aïe. Hugo était si content d'être sauvé qu'il n'eut même pas peur de la bête immense. Il prit dans ses bras si menus
la grosse tête de l'ours mignon et l'embrassa 2 fois, en plein museau. Mouah, mouah. Merci, gros ours mignon. Tu m'as sauvé la vie. Appelle-moi Mimi et soyons amis. Tu veux bien faire la ronde avec moi ? Mesdames et messieurs, nous vous prions de ne pas vous approcher des animaux en liberté. Eh oh, comment ça va mon débibo? Eh oh, monsieur Hugo, vous répondez. Pourquoi jamais, jamais, jamais vous n'écoutez? Quand maman dit de pas grimper. Et l'ours grognon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est petit. Et l'ours mignon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est gentil. Mais lui, c'est mon meilleur ami. On fait la ronde autour de lui. Allô, allô, c'est au sujet du gopio. Allô, allô, monsieur papa, vous écoutez. Son bout de nez, son bout de pied sont tout piqués. Il est tombé sans oreiller. Et l'ours grognon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est petit. Et l'ours mignon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est gentil. Mais lui, c'est mon meilleur ami. On fait la ronde autour de lui. Hello, hello, c'est au sujet du gopio. Hello, hello, monsieur gros ours, vous écoutez. Son petit bidon, son petit menton sont tout rayés. Il est tombé, viens le chercher. Et l'ours grognon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est petit. Et l'ours mignon, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que lui, il est gentil. Mimi, c'est mon meilleur ami. On fait la ronde autour de lui. Mimi, c'est mon meilleur ami. Mimi, c'est mon meilleur ami. Monsieur Petit Pot. Maman, j'ai faim. Je suis débordée, mon amour. Va voir papa. Papa, j'ai faim. Oh, je travaille, mon bébé. Demande à ta sœur. Natacha, j'ai faim. Je fais mes devoirs. Va voir mamie. Mamie, j'ai faim. Je lis, mon chéri. Demande donc à maman. Elle m'a dit d'aller voir papa. Eh bien, va voir papa. Il m'a dit de demander à ma sœur. Mais demande à ta sœur alors. Elle m'a dit d'aller voir ma grand-mère. Eh bien, qu'attends-tu? Demande à ta grand-mère. Mamie, Oui, mon chéri, quoi encore? c'est toi, ma grand-mère. Oh, mon Dieu, tu as raison. Mais mamie est vraiment occupée. Alors, va prendre un petit pot. Il y en a plein dans le frigo. J'aime pas les petits pots. Monsieur Petit Pot du frigo, je t'aime pas. Tu es pas rigolo. Sacha, on parle pas la bouche pleine. J'ai vu papa qui m'a dit, va voir maman qui m'a dit. Je suis très occupée, oh vraiment débordée. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot, c'est pas très rigolo. J'ai vu ma soeur qui m'a dit, va voir mamie qui m'a dit. Je suis très occupée, oh vraiment débordée. Petit pot, y en a plein de frigo. Petit pot, c'est pas très rigolo. D'abord c'est même pas rigolo. J'ai vu
vu le frigo qui m'a dit viens voir par ici. Je dis t'es pas rigolo, moi j'aime pas les petits pots. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot, c'est pas très rigolo. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot, c'est pas très rigolo. Petit pot, y en a plein le frigo. Petit pot. Moi j'aime pas les petits pots. Palatouche cherche un nid. Palatouche était un écureuil volant. Il vivait avec ses meilleurs amis dans le jardin des cèdres. Le vent avait soufflé si fort la nuit de Noël que toute sa chère forêt avait souffert. Des chênes millénaires, des cèdres, des sapins étaient couchés sur les chemins et montraient leurs racines au ciel. Palatouche et son ami Léon le hérisson se lamentaient. Quelle désolation! Tu as raison, Palatouche. On dirait la fin du monde. Ma maison est détruite. Je n'ai plus qu'à en trouver une autre ou à dormir dehors. Avec ce froid, tu n'y penses pas. Viens plutôt chez moi, dans mon terrier. Merci Léon. Tu es très gentil, mais j'ai besoin d'avoir l'espace sous mes pattes. Je ne peux pas vivre sous la terre. Alors, si tu veux, je t'aiderai à trouver un nouveau nid. Allons-y, avant que la nuit tombe. D'accord, Léon. Quel arbre vas-tu prendre ? Palatouche, qui était très gourmand, choisit les arbres dont il aimait le plus les fruits. Malheureusement, d'autres locataires avaient eu la même idée. Quel beau noisetier! Miam, je me régalerais d'en croquer les noisettes. Toc, toc, toc. Il y a quelqu'un? Ohé, il y a quelqu'un? Répéta Léon qui aimait bien répéter ce que disait Palatouche. Oui, c'est à quel sujet? Excusez-moi, monsieur, je cherche un nouvel abri. La tempête a détruit le mien. Eh bien, jeune homme, vous tombez mal. J'habite avec mon épouse Cunégonde ce noisetier depuis 1990 et avant moi mon père l'occupait et avant lui mon grand-père et avant lui mon aïeul et... Excusez-nous de vous avoir dérangé. Mais le locataire continuait. Et avant lui l'aïeul de mon aïeul, donc mon bisaïeul et son père... Merci, au revoir monsieur. Donc mon trisaïeul qui revenait d'Irlande... Au revoir. Hé, jeune homme! Écoutez, de toute façon, vous n'arriverez jamais à faire monter un hérisson dans un arbre. C'est une chose crazy. Palatouche et Léon éclatèrent de rire et renoncèrent à expliquer aux bavards que primo, le nid était pour l'écureuil et secondo, que justement oui, Léon le hérisson était déjà monté dans un arbre. Mais ça, c'est une autre histoire. Voyons si ce grand pain est libre. Justement, après les noisettes, ce sont les pommes de pin que je préfère. Toc, toc, toc. Quelqu'un habite là? Ohé, il y a quelqu'un? Ça va pas de réveiller les gens? Oh, excusez-nous, je cherche un nid, la tempête a... Je veux pas le savoir, je veux dormir. Oh, il est pas commode ce locataire. Il pourrait être poli. Viens Léon, essayons ce chêne. J'aime aussi beaucoup grignoter des glands. C'était un vieil arbre tout arabiscoté, et Léon était monté sur les épaules de Palatouche pour mieux y voir. Ohé, est-ce qu'il y a quelqu'un? Bonjour, mon petit. Que cherches-tu? Je suis venu avec mon ami, l'écureuil Palatouche. Comme c'est intéressant. Un écureuil, dis-tu? Oui, madame, il est là-dessous. Dis-lui donc de monter pour visiter, mon petit. Justement, je cherche un colocataire. Merci, madame. Je ne vous vois pas bien, mais vous êtes très aimable. Je le fais monter. Vas-y, Palatouche, c'est une vieille dame très gentille. Palatouche, tout heureux, posa Léon et commença à grimper. Dis-lui de passer par derrière. C'est plus court. Pour dire cela, la martre, c'en était une, s'était penchée vers Léon. Palatouche, sauve-toi, c'est un piège, c'est une martre. Mon
Mon Dieu, une martre, la pire ennemie des écureuils. Au secours! Palatouche se mit à escalader à toute allure l'arbre voisin, et de là il sauta dans le vide, puis se rattrapa à une branche, et à une autre, en tournoyant le plus vite possible. Mais la martre l'avait suivi. « Courage, courage !» criait Léon d'en bas. « Mon Dieu, c'est toujours de ma faute quand il arrive des ennuis. J'aurais dû voir tout de suite que c'était une martre. » Palatouche fuyait toujours plus haut vers les branches très fines, là où, se disait-il, la martre, plus lourde qu'un écureuil, risquait de tomber. Mais la vilaine bête au museau pointu le suivait partout. Tu ne m'échapperas pas. Palatouche s'était arrêté. Il sentait son cœur battre dans ses oreilles, sa poitrine se soulevait bruyamment, il n'en pouvait plus. Comme dans un rêve, il entendait les paroles d'une fable que lui disait son père. « Petit, prends garde à la martre en haut de l'arbre. À tout moment de son œil perçant, elle te guette. Mais le petit n'y prit pas garde. Malheur, la martre était là qui le tua tout net d'un coup de dent. » Palatouche avait si peur que la tête lui tournait. Lui qui n'avait jamais le vertige n'osait plus sauter dans le vide. Elle capture les écureuils au moment où ils sautent et les emporte dans son abri. Soudain, il sentit qu'on l'attrapait, malheur, et qu'on le tirait en arrière. Mais il n'avait pas la force de résister, il se laissa tomber et bascula. Toujours comme dans un rêve, il voulut crier « Papa, papa, j'arrive au paradis !» Mais la voix de Léon lui parvenait toujours. « Courage, Palatouche, courage !» C'est donc qu'il n'était pas mort ? « Ça va, Palatouche ?» Quelle était cette douce voix? Celle d'un ange? Oh, c'est moi! Réveille-toi! C'était Foucine, la petite femelle écureuil que Poildou avait ramenée sur son dos l'été dernier. Foucine, vraiment je crois que je te dois une fière chandelle. Il faut que je t'embrasse. Tu m'as sauvé la vie. Au moment où il allait la prendre entre ses pattes, il la trouva si jolie qu'il en fut tout ému. Il n'osait plus parler. Que faisais-tu quand la martre t'a repéré? Eh bien, je cherchais une nouvelle maison avec Léon, car la tempête a détruit la mienne. Écoute, il est tard ce soir pour te mettre en quête d'un nouvel abri. Si tu veux, je peux t'héberger jusqu'à ce que tu en trouves un qui te convienne. Palatouche, Palatouche, la martre est partie. Où es-tu? Es-tu vivant? C'est Léon. Tout va bien, Léon. J'ai atterri chez Foucine. Je vais rester chez elle pour l'instant. Ah bon? Mais c'est quoi comme arbre? Je ne sais pas. C'est un hêtre, répondit Foucine en se penchant vers le hérisson. Ah, et tu les aimes, les pommes de hêtre? Léon était un peu déçu que son ami l'abandonne. Cela ne s'appelle pas des pommes de hêtre, mais des faines. C'est bon pour toi, ça? Les faines, Palatouche? Écoute, Léon, je n'en ai jamais goûté, mais je crois que je vais les aimer. Beaucoup. En disant cela, il regardait Foucine dans les yeux. Oh oui, je crois que je vais les aimer énormément. Les aimer d'amour, peut-être même pour toujours. Foucine avait glissé sa petite patte dans celle de Palatouche. Tu vas les aimer, les pommes de hêtre, pour toujours. Mais tu ne sais pas ce que c'est. Tu dis des sottises. Au revoir, Léon, rentre bien. Au revoir, Léon. Merci d'avoir accompagné Palatouche jusque-là. Bon, alors, je m'en vais. Je reviendrai demain pour t'aider à chercher un autre abri. Nous verrons. Bonne nuit. Nous verrons quoi? D'abord, on ne voit rien. Il fait tout nuit. Dans la forêt dévastée, Palatouche est désolé, la tempête a tout cassé, il ne peut plus se loger. Bing du balai, bang dans mon lit, bing du balai dans mon lit, dans mon lait. Bing, je cherche un arbre, bang, je cherche un abri. Bing, tu vois cet arbre, bang, j'y ferai mon lit. Au pain tarabicoté, Palatouche est arrivé, mais l'arbre meurtri est monté, il n'a plus qu'à se sauver. Bing du balai, bang dans mon lit, bing du balai dans mon lit, dans mon lait. Bing, je cherche un arbre,
Bon, je cherche un abri. Tu vois cet arbre. Bon, j'y ferai mon nid. Léon s'est mis à crier, vite elle va te rattraper. Mais Foussine l'a sauvé, il a trouvé sa fiancée. Bing du balai, bang dans mon lit. Bing du balai dans mon lit, dans mon lait. Bing du balai, bang dans mon lit. Bing du balai dans mon lit, dans mon lait. Tête en bas, pied en l'air. Regarde, Jacotte, les humains du jardin sont en colère. Pas du tout, Jaco. Ils jouent à tête en bas, pied en l'air. Tu connais ça, Jacotte? Petite cachotière. Oui, Jaco, c'est rigolo. Moi aussi, je vais le faire. Et hop, comme ça, les pieds par-dessus le derrière. Attention, ils arrivent. Viens par là, sous la terre. Oh, merci, mon Jaco. Pour un peu, je mordais la poussière. Moi, Jacotte, ne fais pas de manière et reste bien caché dans notre taupinière. Regardons les humains. Quelles sottises vont-ils faire? Viens voir, Sacha, ce que j'ai découvert. Ça alors? Mais c'est une fourmilière. Natacha, tu m'épates. Tu es toujours la première. Ce jardin est si grand, moi souvent je m'y perds. Prends donc ma main, mon petit frère, et faisons là notre inventaire. Bon, j'ai un mouchoir, un bout de laine et un coléoptère. J'ai des ciseaux, du fil de fer et un hélicoptère. Rien de vivant? Rien d'extraordinaire? Alors là, tu as perdu, tu exagères. Ne boude pas. Comme c'est ton anniversaire, je t'offre une taupinière. Chic, je vais tirer dedans, ce sera super. 1, 2... Mais non, Sacha, il y a des locataires. Sois gentil, ne leur fais pas de misère. D'accord, mais j'en ai assez des mots en R. Si on disait maintenant rien que des mots en en. Quelle bonne idée, ça nous changerait d'air. Laissons Jaco et Jacotte avec leur taupinière et partons à présent dans un endroit charmant, plein de beaux princes et de princesses au bois dormant. Oh non, c'est trop gnangnan, je préfère les Mohicans. Tu veux dire aller dans leur camp? C'est épatant. Dans le camp des Mohicans, il y a des éléphants, un gros orang-outan et un petit faon qui tète sa maman. Tu crois qu'il y a des serpents et des pélicans? Bien sûr, et parfois même vient Peter Pan. Alors, en avant! Nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Dans le camp des Mohicans, il y a des pélicans et aussi des petits serpents. Parfois même vient Peter Pan. Dans le camp des Mohicans, il y a des éléphants. J'ai même vu un petit faon qui tète sa maman. Nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Dans le camp des Mohicans, il y a des imprudents qui marchent le nez dans le vent en jouant au cerf-volant. Dans le camp des Mohicans, il n'y a pas de parents, tout le monde est épatant. Dans le camp des Mohicans, nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. Nos amis tout petits, vite, vite, vite se mettent à l'abri des humains trop malins qui vont dans le camp des Mohicans. L'oiseau dodo.
l'oreiller du petit lit, personne ne le voyait. C'est qu'il était très bien caché, rien ne dépassait. Pas une plume, pas un bout de bec. Il avait du métier, l'oiseau. Il s'appelait l'oiseau dodo. C'était le gardien du sommeil de Sacha. Quand Sacha dormait, il veillait. Il montait la garde pour voir de quelle couleur étaient les rêves. Rien ne lui échappait. Si Sacha se mettait à pleurer, l'oiseau dodo prenait le vilain rêve par le coin de l'oreille et le jetait du lit. Sacha retrouvait le sommeil. Parfois, les rêves avaient de si jolies couleurs que l'oiseau dodo s'amusait à les mélanger. Le bleu avec le jaune, ça fait vert. C'est plus gai. Et moi, ça me plaît quand c'est gai. Cela faisait une sacrée pagaille. On entendait Sacha rire dans son sommeil. Voilà comment se passait la vie de l'oiseau dodo. Au matin, quand maman arrivait, il caressait la joue de Sacha du bout de la plume. Il piquait du bec dans l'oreiller moelleux. À son tour de dormir. On pouvait penser que c'était là une vie bien agréable. Mais voici ce qui se passait quand l'heure du coucher arrivait. Bonne nuit, mon chéri, c'est l'heure. Maman va venir te raconter une petite histoire. Papa descend maintenant. Dors bien. Alors, Petit Ours retrouva sa maison, et voilà, l'histoire est terminée. Bonne nuit, Sacha. Bonne nuit, mon petit loup. Fais un gros dodo. Non, pas de ça. La nuit, c'est pour dormir. C'est là que commençait le cauchemar de l'oiseau dodo. Il avait appris bien des techniques pour endormir les enfants depuis le temps qu'il faisait ce métier. Mais avec Sacha, quel casse-tête! Tant pis, après tout, il était là pour ça. Alors, tous les soirs, il recommençait. Bon, les parents sont partis, c'est à mon tour. D'abord, je vais battre des ailes bien fort pour refroidir le petit gars. Boudiou qui a chaud, il est rouge comme une cerise. Bon, il se calme. Maintenant, je vais essayer le moulinet chinois. Et allez, je tourne. Regarde ça comme il est beau le manège. Boudiou, ça me tourne le cœur. Je vais changer de technique. Tiens, une grimace de marchand de sable. Ah, il ne dort toujours pas, mais il rigole. C'est déjà mieux, Maintenant, le fakir. Et confiance. Peut-être qu'il n'aime pas ma voix. Boudiou, qu'est-ce que je dois faire pour qu'il dorme, ce petiot? Après bien longtemps, Sacha finissait par céder au sommeil. Tu vois, ma chérie, je t'avais bien dit qu'il finirait par s'endormir. Oui, tu avais raison. Tu sais qu'il faut laisser pleurer les enfants de temps en temps. Ça leur fait du bien, ça leur développe les poumons. Ça leur fait du bien, ça leur développe les poumons. Quelle sottise! Après, il a trop chaud, il s'étouffe. Et moi, j'ai un sommeil tout agité à surveiller. Et voilà comment se passaient les soirées de l'oiseau dodo. Avouez qu'après cela, il méritait bien de dormir toute la journée. Pourtant, un soir, après avoir essayé tous les tours qu'il connaissait, l'oiseau dodo eut la plus merveilleuse idée qu'il eût jamais eue. Au lieu de s'envoler et de faire le clown comme chaque soir, il se laissa attraper par les petites mains de Sacha, il gonfla toutes ses plumes et devint une grosse boule toute douce. Il se blottit contre Sacha et le laissa mettre son petit nez dans son cou bien au chaud. Ce soir-là, Sacha prononça ses premiers mots. Sacha veut gros oiseau. Sacha gros oiseau. Et il s'endormit aussitôt. C'est ainsi qu'à présent, l'oiseau dodo dort avec Sacha toutes les nuits.
ils dorment. Sacha n'a pas sommeil. Sacha n'a pas sommeil. Sacha n'a pas sommeil, ça me réveille. Veiller sur Sacha, c'est mon travail. Vaillamment je veille à son sommeil. J'ai pourtant fermé les rideaux, tiré les draps sur le minot, mis l'oreiller dans son berceau et chanté dodo l'enfant d'eau. Sacha n'a pas sommeil. Sacha n'a pas sommeil, ça me réveille. Veiller sur Sacha, c'est mon travail. Vaillamment je veille à son sommeil. Maman lui fait un gros câlin, papa l'amuse avec les mains. Dada lui montre un beau dessin, mais tout cela ne sert à rien. Sacha n'a pas sommeil. Sacha n'a pas sommeil, ça me réveille. Veiller sur Sacha, c'est mon travail. Vaillamment je veille à son sommeil. Soudain Sacha ouvre les bras, se blottit là tout contre moi. Il tombe endormi, illico, en disant Sacha gros oiseau. Sacha gros oiseau. Sacha fait dodo. Quand Sacha regarde le ciel. Quand Sacha regarde le ciel, il ne voit jamais la même chose que moi. Moi, je vois de gros nuages noirs qui vont pleuvoir et salir mon beau foulard. Mais pas Sacha. Maman, regarde dans le ciel. Il y a des poissons noirs qui nagent. Pourquoi ? Quand Sacha regarde le ciel, il ne voit jamais la même chose que moi. Moi, je vois de petits nuages blancs qui me disent que le vent va souffler. Et tant me décoiffer que j'en suis très fâchée. Mais pas Sacha. Maman, regarde dans le ciel. Il y a des moutons qui veulent se cacher. Pourquoi ? Quand Sacha regarde le ciel, il ne voit jamais la même chose que moi. Moi, je vois de gros flocons de neige qui tombent sur ma tête, gèlent le bout de mon nez, mais pas Sacha. Maman, regarde dans le ciel les jolis petits wagons blancs qui tournent et tournent. Ils vont à plus de 100. Quand Sacha regarde le ciel, il ne voit jamais la même chose que moi. Moi, je vois le soleil. Le soleil se couche et l'heure du dîner approche. Mais pas Sacha. Maman, regarde en bas du ciel. Les maisons se font peindre les joues en rose. Pourquoi ? Quand Sacha écoute le ciel, il n'entend jamais la même chose que moi. Brrr, moi j'entends le bruit des klaxons et celui des moteurs à réaction. Mais pas Sacha. Ah, maman, chut, écoute dans le ciel la chanson des avions. On dirait qu'ils sont tout contents. Quand Sacha regarde le miroir, il ne voit jamais la même chose que moi. Moi, je vois une mère très en retard qui doit ranger ses placards et laver les mains de son petit garçon. Mais pas Sacha.
Regarde dans la glace, une jolie fée et son bébé chat. Tu les vois? Oui, je les vois, mon amour. C'est toi et moi. Dis maman, qu'est-ce qu'il y a dans le ciel? Dans le ciel, mon chéri? Dans le ciel, il y a des morceaux d'étoiles qui clignotent dans le ciel. Ah bon? Et c'est quoi les étoiles? Les étoiles sont de petits bouts de soleil qui sont éteints mais qui veillent sur ton sommeil. Dis papa, qu'est-ce qu'il y a dans la mer? Dans la mer? Dans la mer, il y a des poissons dociles qui respirent dans la mer. Il y a des poissons? Ils font quoi les poissons? Les poissons sont de petits morceaux d'écailles que l'on pêche quand ils nagent sans leur maman. Dis maman, qu'est-ce qu'il y a sous la terre? Sous la terre. Sous la terre, il y a des bouts de cailloux qui se cachent sous la terre. D'abord, pourquoi ils se cachent? Et c'est quoi les cailloux? Les cailloux sont de tout petits bouts de pierre qui se transforment en poussière. Dis, tu comprends? Dis papa, qu'est-ce qu'il y a sur la terre? Sur la terre? Sur la terre, il y a un petit bout d'homme qui sans arrêt me questionne. Un bout de quoi? Un bout d'homme? C'est quoi? Mon bout d'homme a eu 3 ans l'année dernière. Je crois que